abi gelmedi mi su? Orman yangınını gördük. Müdahale etmeye çalıştık ama gücümüz yetmedi. İtfaiye ekiplerine haber verdik. Ekiplerimiz sağ olsun aşağı yukarı 2 saattir söndürmeye çalışıyorlar. Teşekkür ederiz kendileri için. Ama bir de demek istediğim şu var. Buraların bir an önce önlem alınması lazım. Buraya giren çıkan insanların sayısı belli değil. Ormanın içerisinde bir sürü ev olmayan insanlarımız yaşıyor. Çadır tarzında bir yer çevirmişler. Orada yaşıyorlar. Sağ ol. Yanan Abi çekin abi. Abi 2 kilometre ya. Adamlara bu kötü durumda oldukları için boğazlarında sıkıntılı. Yani yardım etmek için elimizden geldiği kadar çalışıyoruz bir şekilde abi. Kaç kişi su getirdin? Abi 15-20 kişi vardı, onlara su getirdim. Yani adamlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bağlayıp gelin. Ne var abi sizde? Karşıda oturuyoruz. Çocuk dedi anne yangın var. Koştuk, hemen çocuk çıktı dışarı. Hemen elimizden geldiği kadar. Şimdi biz de çocuğa bir şey olmasın diye biz arkasından geldik. Hani bir kova kum atsak, bir daha söndürsek ciğerimiz bir parça daha az yanar diye düşünüyorum. Valla bayağı koştuk, 5 kilometre vardır. Gördük balkondan. Nefes nefeseyiz zaten. Hemen itfaiyeye haber verdik. Cam şişeler.
Gaz ver. Verebiliyorsun.